Ой, гулах үрінгтүн ақылғы күндерегер кебей олу қатыр өлебіті ағу ғуан, оны үтчет сылдырғар анан кебейін хелегер саңа спортивный комплекс үрілі қалында. Барағай каркасыны бұғылақ спортивный комплекс тұтылылан үліға керейті кебей жонын сергетін өр сылдақ ұрасынаты болар. Кебейін хелегін келбейір кенгер жәндей бет толуру хачылылақ каркасыны саңа спортивный комплекс ағылытығыр жон сергет оғырғын ұстан күнді өлчеттері тұта ачылыры ұтыстығынан ұрыйду көрісті. Бедрәтчет чағынай урбанет Игор Терехов спортивный комплекс тұтудығыр үш сыл үйде соғаста ақты күлелесті. Екі тұғынша оны ұтағылыға қамия қатшы көрілден ғопсайты оғын ақыладың кәнеттен ол қарқағын тұтамбыд. Бұ объект негелек ұлыс онтын келін сағам сері сүрбе бері сүйеға дирексия күттігіз үбіләхіндерінен тұтылынна. Ағыз сүз тағуан квадратна метрі еннәғ алыра тәхегер ұлыған спортивный күрақтығар, үйе тәхегер әрчілдер салалардағы. Спортивный комплекска кебәйге үрсіл спорды жүл ұлығы пропагандалавыд, бәтін кемігер ұғы келінге тие бокс көріңгер үстігіл призердавыд, гражданска авиация бітіріне Иван Васильевич Терехов сырдықатын еңгерділер. Гері түхігі кенехан Аллах өдіміндік бейуі арыйдылар. Саңа объект үлаға керетін білден тұрар ордық әдір үтчет кетеспет. Доманды зал тұтылуы та үшігай, оғылар өсі дәждіріктінен кәбәйден атырын тағары тұрақтары. Үрілі ағығығы майғығы комплекс тұтудығар сүмкен қылаттырын келер біт салалтаға, тұтатшыларға, ұлықтоқ тәрілтелерге, барға мақтал тұлдарын анадылар. Спортивный комплекс материалның базыта тұпсаргар ден өлжеттар спортивный тәбіріндері тұттардылар. Қаз бейді Сақыр Республикатын мұндықтарығар шөйбә барыға залдар арыланар жон жолылыққы оғылыр бұт әдері чыттар бұт спортынан жарықтанан әттерін сендерін бөғыр кетен дұрубы жан болады. Кебәйі спортивный комплекса мүгучуға бар қапсаға салатын кәнеттен екі сұлыған әбиегінен болар. Бұйыл ұғык сәбән көлге әме мандық бұғылақ қарқасыны салы ағылықтағы сангарға ме проектадар. Онын ұлы солықты ақтырғыр спорт масабайда белделенді көріңдерінен жарықтанарға табығастағы ұслубия дәрілден әрір. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сахателевидінеті, Кебәйі.